If Jonas Ranamang, Surinamer, dat is deun je broer. Als dona in die opvoeding, als dona in die gene, Jonas Ranamang. Because if me moest bevestigen dat na een exempel, luku. If Biggie Boy nap in een ring, of tijdens spong, heersen na luku. De oranje play, zijn tegenwoordig bijna ikankar suranje. Da wala mala eluku sa de Sernamboy edu, bika asanat na vaderlandsliefde uloba kondre. Pesen naman de bezig, pedeman e woroko, da u de trots, wada we shi hey, na afraga funu e wai. En a firi dat tangano u abi. If ik geboren in a kondre disi, da yunama Sernamang. Echte. A fos ervaren sami be abi, na a mooi fa kondre disi. Begin furuku, boom furuku. Leki chimboy fu 6, komit 7 jari, mi bedek ba bezig na in a natuur. Mi be apon hengel. En let na fesef mi ozo wam ching botor be de pembes do van korobia. Mi be gwa busif ko koiri, mi be play voetbal tap strati. In aten dat ik ba, mi be apon firi fu insei, tak ai somilop mi kondre, vaderlandsliefde. En brief mi, not no more better like dati. Nou de een stilstand de in een showbiz, de artiest no man tree op. Maar sameji na tak toch den artiest de boom bezig, je jere nieuw poku, je zie nieuw clip. En mi denk dat nou de artiest ap moro ting voor ook moro beter na kwaliteit. Fosi ibe mus me kwan CD, IT poku, team poku en dan zo itaki tangalanga ai ook bananga a CD. En daar ibe taki oké, ook bananga a fos poku. En nou umoroko na tweede wang, bika a CD abif kon klari in wan ten tumung. Maar nou boom fu tende. En arai sami wan giden artiest. Nataki a poku se hem meki, ime registreren na wan company, pe serie, want dan i ap wan sanineng. Want brief mi na CD ine verdien not more. If mi me kwan poku nou, brief mi tamara adet op YouTube, alles maar het downloaden gratis. Je moet op een company per registreren poku. Zoals iTunes, no zo Spotify, dat toch je verdient wat aan in. Boom poku is er altijd. Muziek zijn de SWITI arki, leuk muziek, altijd etakina asma. Dat na vast van hem doen. Ook toe naar de schilder, nono de meisje speciaal expositie hori. Koloku op social media. If le kunstenaar i apwansani, dan dat ook toe i kan presenti so fasi. I kan presenti dat i komt aan publiek. En if a mooi, if a boom, dat is maar op bij sayemeki.